kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngay. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Umay ka pa'y man, Alberto. Mabid lang, lusing bagay. Ay nawaw, agawa ma. Abay ka day. Ano ti bagam? Si kaman pa iti agluto iti pamigat tayo. San pa yan alpastar aramidag? At impatariman da washing machine. Ay nawaw, ituloy mo itong akalpasan ti panagluto. Kasladi ka mat ang pampanunom. Awanin tingom na. Dahito iti ilutong, taisot pamigat tayo. Kita ama, tama nga numa-overcook man ang tilutong. Kasano di mo manin magustuhan ti lutok bakit? Ay nawaw, kompleton nga mintirikado na tapno na imas mo. Adda sibuyas kan paminta iti drawer. Sikat ti makaam mo nga agluto, taadda aramida. Sa dino ti ayan tinalaing nga amam, ana. Ay nawaw, bigbigatan anapodot ti ulo yun nanang. Sa dino ti ayan tinalaing nga amam ko na. Madama atartarimaanan na ti washing machine nga impatarimaan dakin ko nanang. Ibagampay man, ta sumurot iti kusina. Ay nawaw, pangasiyo nanang. Di umanan pagsasawan ni tatang. Kaasi mo. Sa anak ama kaungat no ammo na aramidan na. Anyaman nga minti pagpupurutan nyo, ayan nanang. Ingkaraman ang tiinluto na. Kita ang man numayat ti kasday ngay naramid na. Ni nanang mo't, imparaman ni tatang tiluto na itay, kat naraman mo't. Ay nawaw, saan akas jay tinaraman? Kurang tupay terikado na. Anya? Agnganga ka taraman ng tilutong, Alberto. Ay nawaw, dahi tamanin ti bagbakin ka. Agnganga ka kunanay. No para kanyak, kat na mas matilutok. Saan ka din naimbagakan ka? Akumpleto ang terikado na. Pasensyakan bakit? Aglutok man nga ro dito sa bali. Ay saanan? Agsaysayang kalaang iti abasto. Simple aluto, di mo pa'y mat maaramid iti nasayaan. Sorry sa anak mo't ngamin chef. Sa bagay, anya ko mga minti amom kat grade 2 laang mat tinalpas mo. Ha? Anyat amom na may papan iti kakasta aluto-luto. Amo nga wan ti adal ko. Grade 2 lang nagpaiso tinalpas ko. Sana kaskin ka college level. No pa'y kasta, di na ko mairuruman. Tadamat riknak ang masaksaktan. Ay nawaw, apay ko maamasaktan ka. Katpudno matibagbaga. Nagrigat mo tanti kastoy. Ti mismo nga asawak, ti mangidadaon kanyak. Mano ataon mo nga gan-aso iti kastoy ang sitwasyon. Intimplaan kayo iti kape, tatang. Ay na, agyaman naklaw na anak ko. Okay kayo kadilaang? Kasla naunag ti pampanunutan nyo. Kasla nalabaga mat dagiti matayo. Ay kwa, okay aklang anak ko. Awan rumbang nga pagdanagam. Nangagkutin sawsawang ni nanang kada kayo itay. Kasjay mo tasigo dinalang mo. Mano atawon mo na nagan-ano sak. No apay ang masapul nga irurumanda kayo Saan aga puta grade 2 lang tinalpasyo kat irurumanda kayon? Pudno mo, ti bagbagatinam. Grade 2 lang ngamin tinalpas ko anak ko. Sana kaskan ko na college level. Ti jak lang maaklon. Kat no apay ang masapul nga iparupa na pailaan kanya. Nalabas matikas di apa nagsasaoyokin ni tatang nanang. Ay nawaw, kanunungam tikas di nga aramid ni tatang mo. Tunggal agluto, kasla ka nun ti aso matiluto na. Saan mat nanang? Grabe kayo mat kini tatang. Awan ti mangigna no ammo na kumater aramidan na. Di da kayon ti agluto intun sumaruno. Nagadulakit di aririyo. Day ti sursuro ti amam kan ka, anak? Nasaya at ataon ni tatang. Masaksak tanak lang iti panagsasauyo ken kuana.
Ibabayo unay mo't ti kinatao na. Anya nga ron ti kayat mo? Maragsa ka na? Agpalakpa ka, ha? Mabalin mo't nga ibagayo no anya aklase ti loto ti kayat yu. Kano adda ti inaramid ni tatang adiyo na gustuan, ibagayo anasaya at kinkwana. Saan ang masapul nga ibabayo ti kinatao na? Nakaw may kamay, ana apaw. Napatag ti ibagak kada kayo, apong. Anya day ta, apaw. Bagbagaan nyo man ni nanang. Aglablabos mo nga minang. Ay nawaw. Anya tinaramid ti inam, aya. Kasta unay ti pananguy-uyaw na kinitatang, apong. Manan. Wen, di na lang nagustuhan ti luto ni tatang, kasta hamot unay yung ti panangidadaw na ije tao. Ay, una yun day nga inam. Talagang awan manaknakam na. Bagpagaan nyo, apong. Sang kaibaga na, grade 2 ang tinalpas ni tatang. Anya kumaita no grade 2 lang tinalpas ni tatang mau. Jakman amo kininanang. Basit lang adi na nagustuhan kini tatang, nagadun asa una. Kasla armalay tingiwat na, apong. Kasta, imbaga ti apo ko taking ka bakit? Wan, iso timay na impulong itay. Ayo, day tanganak ta. Ewan mitan manaknakam na. Day nga road. Naimbag ko na ata na anos ni Alberto. Day ta kumati panunutin na. San nga aming asawa, kit makaano si tikas di nga ugalay. Nagasatlat ta. Taurayan niya ti isaw-sawang na, kat san akabilan lakay na. Pudno launay tanako nam lakay. No sabali siguro alalakay. Ayawanan, ang mga nukinabildan ti anak ta. Yan nga ro din ti plano mita bakit. Mapanak itayan da numawaya anak. Kasaritak manan ti anak ta. Wen man, barig dinggin na ti ibang amkin kwa na. Sapay la kumaa. Masyan kumamot iti asawa na. Di na urayan ang mauman ni Alberto kankwana. Sa dino tinaggapam si ka, Alberto? Itahan ti kayam ko. Minsublik ti sprayer abinulot ko. Diyak pa nga binatarimaan ti sprayer tayo. Mangirwar ka man nga rod itilan sa kan martilyo. Ay nako. Analuam. Na, di mo makita tiri daw tayo anaperde. Tarimaanam day ta. Ilansam dito abanda. Ken kisayam tapno saan tay amarigatan amang irikap. Sige. Iso taramida kinton madamdama. Aramidem itan. Ang mga numalipatam tumanen. Aginanaakpay mo't abakay. No imbagak nga aramidem. Aramidem adagos. Ay nako. Di ka agapura. Nabambanlugak pa. Ha? Day ta ti paglaingam. Ti agrason. No kayat mo, disigan ti mga ramid. Ay nawaw. Sika lang arudan ti maisoro. Sika pa'y ti kasta ti panagsasaw na. Grade 2 lang tinalpas mo. Iso apang nga asim, tadunggam ti may bagakin ka. Oray saan ka nakapagturpos iti panagadal ko. Oray grade 2 lang tinalpas ko. Kabailak nga idiskartyan day ta. At dati common sense kulusing. Di nakmat pagbalin nga wan ammo na ah. Kunaklakit din no natarimaan ng dayto aridaw, Alberto. Tarimaan ma. Ay nawaw, naturad ka. Wan ataglablabos ka matan. Anya ti pagsaksakitan tinakam mo, ah? Tangiwat mo ti parikot. Alya, ipakat mo ti kinalaing mo. Sikan ti mang tarimaan iti napirdi aritaw tayo. Ditakan, nalaing ka, saan ka di? Kat, sa dino ti papanam? Awan bibiyang mo. Na, ay, una yun ay Alberto! No sa anak anasyan kan kay di, awan ko matinapintas nga asawa mita! Ha? Makauma ka! Ang sakit tinakam mo kadagiti sa usawang ko kat pudnumat! Grade 2 ang tinalpas mo! Ay, una yun di kasta pa nagsasaong iti asawa am lusing anak kaw. Ay, nawaw, anyatir aramidan nyo dito'y balay, nanang. Umay kayo kumakasarita, ngam kasta mo tinasang putak. Nanang, irespeto mo ti asawa manak ko. Maasyan ka kumabot akin ni Alberto. Agkapi kayo pa'y nanang. Nagyaman ako na'y. Pudno gayam tindanon ni anak kanyak. Ay nawaw, anya tindanon ti apo ko yo.
Kasta unay ka na o ti panangiruruman mo iti asawam. Ha? Gaputa grade to lang tinalpas na. Awan mo ti respetom kan kwa na. Kasla saan nga asawa ti pangibilbilangam kini Alberto. Ay nananang, no sa anak anasyan kini Alberto idi. Ang mga no engineer mo ti nakiasawaak. Kalpasan ti adwa sakripisyo ti asawam para kan ka. Para iti pamilyayo. Kasakit din ti bagam. Sana nasaya ti kasta. Di mo urayan ang mauma ti asawam kan ka. Kunak tumag. Kumusta ba, Kate? Nakasaritam ka di ti anak ta. Wan lakay. Anyati ko na ngay. Kas iti sigod. Agpatangkan manen. Nadanunak nga raw nga agapapadakan lakay na. Siya pa'y nakapigpig sa una na di aluseng. Naku na mo lakay. Sigurado anang agdagiti kaaruba datin sa usawang na lakay na. Ay napumat aya. Ibabay na launay mo na Alberto. Naku nampay lakay. Nudumtang ti aldaw asinaan ni Alberto ti anak ta. Amuklatan no apay. No arami din na Alberto ti kasta. Saan ta mababalaw ti manugang ta? Ngameng, talaga nga da kamali ni Luseng. Nagkapita pa ay Alberto anak. Agyaman ang klaw na itatang. Kumusta kayo matay ni ti anak Meg? Napudot lang ti ulo ng kanyang tatang. Ay nawaw. Iso lang karudan dadabasol na. Iso pa sinapudaw ti ulo na. Diya ka mo itanak ti tatang. Makauma matan di kasi yung ugalyan na. Iso ang masong bata kon. Tanakumak matan tatang. Ay, mawatan ka anak ko. Gusto lang dahil sa song bata mo sagpaminsan. Sapno di na iba pa sa kinataom. Kami si paglakman na. Sana mabalin na tong palbiyag kit agad jas kay ti dakas ng ugali na. Ka, sa dino ti papanam. Apay nga agim impake ka. Pumanaw ako. Sa dino ti papanam ko na. Basta pumanaw ako. Ay nawaw. Apay akas tamatan ti panagsungsungbat mo kanya. Mapanak iti lugar anatan na. May stress ak matngaminan iti balay. Na. O di sige. Makaamu ka matan no sa dino ti papanam. Asino ti bot-bot ngam. Aywan, talaga pumanawak. Agpaiso da ito yan, Luseng. Tarimaan naman ti electric fan tayo, Berto. Saan matan ngagtayo? Ay nawaw, awan ni tatang dito'y balay. Ha? Awan ni tatang dito'y balay ko na. Pimanaw idi pa'y napalabas alawas. Ayuwanan niya. Da kayo matla ang ti makagapo na nang. Ay, awan imbagak ngagtalaw. Desisyon na day dyan. Wan, desisyon na ngam da kayo tigapuna no apay akas jeti inaramid ni tatang. Maup-upay iti panagsasauyokin kwa na. Kasanumat ngamin, ibabayo mat unay ti kinatao na. Apayan, Ana. Maflad mat ti kusina iti kastangar aramidam. Barado man ang tilababo nanang. Anya? Ada siguro man ang tinaurnong ngayon na po'y. Ay, sapay awan ni tatang mo. Day tangarot ti parikot nanang. Da kayon tumat ngamin. Na, siyak manan. Yan tangay kagurgurayo ni tatang agrade to lang tinalpas na. Alaman nga rod nanang. Da kayo man timang tarimaan iti barado alababo tayo. Anya nga itiamok dito. Makita yo day ta nanang. Pudno nga awan ti adal ni tatang. Ngam kas makita tayo, responsable mat apadre di pamilya. No adda ti maperdi dito'y balay, kat iso ti mang diskarte. Ha? Maapresyaryo kumamat ada giti aramidin ni tatang nanang. Marik na kung ti bunga ti dakas nga ugalit, nanang. Anyat na pasama. Sipod pimanaw ni Alberto iti balay. Maikawa mo't tanda tao. No kasta nga da maperdi agamit kat awan ti mang tarimaan. Ay nawaw, tarimaan ma. Nalaing ka, saan ka day? Ninanang mo't. Anya nga'y kumatamok dita. Oo, makitam day ta. Ada mo, masaan nga mo ti asawam.
Ngam adamot kabailan ng aramidan, adi mo kabailan ng aramidan. Nanang, tanangam ti panagsasaom anak kao. Di mo ibaba ti padam atao, nang runa pa'y nila kay mo. Di mo ibabain kadagiti karo bayo. Protektaram mo't ati reputasyon na. Ay nawo, anya tararamidan diti pagnanay da closing. Lakay, pangaasim ta agawid kan. Anya ko mo taramida kijay, kat awan mo't sirsirbik ijay. Saan apod no day kalakay? Siyak ti ayan ti bidot. Ha? Sorry no nababati pa nagkitakan ka. Bidot ko day jay. Pangaasim ta agawid ka kuman. Jakmat nga minamo atarimaanan dagiti appliances no kastama perdi. Agraman lababo tayo, barado manan. Kapag alam tayo ta, nalaing kamay. Saan lakay? Talaga adyak kabailan. Si kalaang ti makaamuno kasano amatarimaan dagichay. Iso apang nga asim kumaat agawid tan. Kasapulan ka ije balay lakay. Kumusta ti lababo lakay? Natarimaanan, at dalayong naipulat. Talaga nalaing ka no may papaniti kakastaba naglakay. Ay, huwag mo ta. Pudno gayam di kunada. Amin a tao kat adda paglaingan na. Iso na laang tasaan tayong agpapada. Saan nga agpapada ti paglaingan tayo? Isu akasapulan tayo ti tunggal maysa. Kasapulan nga agtitinulong tayo. Adda ka matgayaman, ana, anak ko. Kasangsangpat ko laang, nanang. Maragsakan tanagawid kan dito'y balay, tatang. Una, tanagkarimot ni nanang mo, anak ko. Sapay la kumaan, nanang, tasaan yun nga iruruman ni tatang. Saanan, anak ko. Nakaamiris akon. Saan gayam nga amin kat kabailan nga aramidan. Kasapulak lat tatitulong ni tatang mo. Makita yun, nanang. Grade 2 la ang tinalpas ni tatang. Ngamdakkel ti maitultulong na kada kayo. Banag apagyamanan niyo kuma. Pudno takunam, anak ko. Ay nawaw! Di mo iruruman ti asawam. Uray awan adal na no responsable mat apadre di pamilya, nagasat ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadray aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaammo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! At the good news ko kan ka, Bursyulakan. Ay, nawaw. Anya ti good news mo, tinay bakay. Agtugaw ka pa'y. Anya ti jaya. Ibagamo na niya tanay. Excited ako na makangag no niya man dahil ta good news mo. Matuloy ti flight ko, lakay. No, kasta. Matuloy yan, di pa nag-abroad mo, bakit? Wala kay. Ay, kamaudyanan na. Congratulations, bakit? Makapag-abroad ka magtay. Wala nga, Rod. Matulungan ka matlaangan. Makaurnong taadagos no kastoy laang lakay. Saan ako na marigatan, bakit? Kumusta nga ipalipulsyo? Nag-flight mat gaya man, bakit mo? Ay, nawaw. Hindi pa napalawas-alawas, pare. Di adan impawit na akwalta. Awan pa'y, pare. Awan pa'y makabulan na. Sa bagay Saan na pa siguro ang nagsweldo?
Saan pa pare? Bayam, no da ipawit ni bakit ko. Ilibre kan to pare. Laita ti kahit kukem ka, pare. Managpalabol ka. Ay wala. Dagas nagbaling nga imutan niya. Wan kaya, amang ano ada ti bakante ti pagtrabahuan, pare. Awan pa pare. Apay ko ma. Agsapsapo lang kay ti mabalin ko pag-applyan, pare. Tay asa-asidig ko ma, tapos saan ang mabanog na tao. Sayang pare. San man nga hiring da sir ita? Hello, Tinay, bakit? At daimpaw it ko akwarta, lakay. Basta am ti message ko kan ka. Agyaman ang launay, bakit? At damat lang na ipauit mo kwarta. Manungal daw nga inuruuray ko na ita, bakit? Gumatang kanto iti groceries para kadagiti anak ta. Itad mo no anya ti masapul da. No adda sobra, ikam ni nanang. Ta isumot ti mga asikaso kadagiti ubing no kasta nga da trabaho. Jay da duma, i-savings mo. Okay, bakit? Siyak ti makamo. Sige nga rod lang hay, agpakada akon. Ag-text kan tulat na kanyak ano maalam ti impaw it ko para kada kayo. Kita ama, ang mga no adda manin mabayadan iji pagadalan. Bayadam no adda tapno malpasan. Okay, bye. Ay nawaw, apay akas tati kawas mo, Bursyo. Nakasapatos kan naka-leather jacket ka mo. Ninanang mat. Papan ko alaan di kwarta ngayon pawit ni Tinay. No kasta, nagsweldo gaya man. Una lang. At dan isutin niya wag na kanya. Kita gumatang ka iti para kadagiti ubeng. Uy, nanang. Nayunam, tapno adda balunan da ije pagadalan. Una lang. Sige, agrobata ko. Da kayo man ti makamo ka lagi ti ubeng. Ay mabiit laeng anak ko. Agtugaw ka man pa'y, ta ilistak laengan. Ay nawa. Sala masapul nga ilis tayo, nanang. Ilistak, ta amangan numalipatam. Kaasi magdagiti ubeng. Woo! Para nyo! Si kamag kaya pali Bursyo. Sumulat ka. Agyaman lang, pare. Asino ti ka doon dito balayo, pare? At nani bakit mo? Awan di bakit ko, pare. Nagawid di dyan lugar, ta. Kailo na kano naging tinatakil na. Perfect timing nga ron, kasta, pare. At dati ginatang kong harakin pulutan, pare. Ay nawaw. Apa yung batang kay ti alak. Kahit andan sa may trabaho, minton bigat. Saan ako na sumurgi dyan, pare? Sayang met, pare. Di bali, Tadamot agipaw-pawit nga OFW nga asawak. Uray agri sa inang iti trabaho. Agbyag gamilata, pare. Wan angem. Awanin tingim na, pare. Mangirwarakit din iti siya ating glass. Narugyan ta. Di kan aginarte. Tamok nga uray sigakit kaili mo ti angot kinraman ti arak. Kapag nakita ka, wala. Ay, apo. Ay, talaga mag-gam dito. Sa dinaw tinagapam, Apay anabarbar te ka anagawid. Ti pakadam kanyak iti agsapa kat mapanmulaalaan ti pawit ni bakit mo. Isumat na lang. Ayan nga rod ti ginatang mo para kadagiti ubeng. Nakaturog da pa yun gapo iti kauuray dakan ka. Awan ba, nanang? Anya nga rod ti balunan da inton bigat. Kan kayo ti kurta, nanang. Nakayumatan ni makamo amang i-budget. Ay na, Bursyo aya. Di mo lang arudan nagatang ti impagatang ko. Nabartag ka pa'y anagawid. Hinton kwan, di ka manan sumrak iti trabaho. Agrason kan tumanan. Saan na masapul nga agrasulang itibus ko, nanang? Na, kasano ko alaman? Grasahin ako. Hinton bigat man lang, nanang. Saan ako? Nagtrabaho. Anya ti kayat asawon ti ado-abote ti arak si kaunyok. Ay ako bakit? Agpudno ka man kanyak. Imay kadimanan ni Bursyo dito'y balay di awanak. Ay nawaw. Kamali ka bakit? Apa kung mga umay ni Bursyo dito yung ay? Sigurado nga inranayo tinagsyat idi awanak. Saan ko nakalang haludit? Tadado mga buti, pinidot ko lang di tadalan. Isupay ama ilako. Dinakman ululbudan si kaunyok. Ay nawaw, saan bakit? Saan ang ako ulbod?
Sis, dahil baglayang ita nakapagdalusak ita. Saan na mabalin amamuan ni bakit ko alam sa kami ita kong parek? Amang ano ang pulong kiti ka ni Malitinay. Mamwakla ang adati kadwang managinom ditoy. Makitam. Rumwar ka manan si Kabursyo. Di ka matan matatao dito'y balay. Saat mo ta may parit ag-enjoy nanang? Gaputad daak ang mga asikasaw ka dagiti putot mo. Tilamatan papapanam. No apay ngamin ang nag-resign ka iti trabaho. Ni nanang mo, common sense mo ah. Asino ti makahanong si ti kasi ang klase ti trabaho. At nga ron ti pawpawit ni Tinay agastusan tayo. Anya klase ti panunot day Tabursyo. Ni nanang mo, oray sa anak agtrabaho, agbiag kamlata. OFW ni bakit ko? Innem abulan ni Tinay ijay abroad. Ngem awan pa'y pakakitaan na. Innem abulan meten ngagsaysayang ka iti kwarta. Tila adda paggasgasto sa mat. Iso nga ron anang ipawit ni bakit ko. Tapno adda gastusan may. Hay, diya ka mukan Kabursyo. Agsaysayang kalaeng iti kwarta. Asla diya ka may ibusan iti kwarta palibulsyo. I know, OFW ni bakit ko pare. Mayat gayam no adati asawang OFW Ay, wala pare. Nakarelax ta. Wen nga ron pare. Day talaang nga nagulit ti malamid. Wala, kaslatag trabaho lat ta. Tanda ti moro-ura pawit. No sakti sa ka pare, ibagam ka ni bakit mo taga-brood mo ten. Wen man nga akpaiso. Kasalitak to man ni Elisa. Tapagabludak man met. Ada na panunot ko, Elisa, bakit? Anya mananday taan na panunot mo. Bumak nang taadagos no ko Anya nga rod day ta. Palubusan ka nga agablod, bakit? Naa. Apay nalakaaya ti agabroad. Ano kabairal ni Malitinay? Sigurado ang mabairal met. No kayat mo, di si kanti agabroad unyaw. Siyak pa'y laang ti ibaon mo mo. Wen tapno agplugle sumamit ti biyag ta. Sardangan nak amok akayat mula ang agabrodak tapno adamot ti pagbisyo kas kini kumparim abursyo. Nagabrod lang ni bakit na agsaysayangan iti kwarta. Hello, Maritinay. Pasensya kan, Mari Elisa. Italaang anak kaawag ha. Busy ak ngamin. Okay lang, Mare. Maawatak mat. Kumusta ka matan dito abroad, Mare? Nasaya at latamat, Mare. Da kayo nga Kasi ti Apo, nasaya at kam lang dito'y, Mare. Anya nga minantay ko ng mga ibagam, Mare. Nilakay mo, Mare. Ay, nawaw. Apay ni Bursyo, Mare. Saysayangan na ti kwarta apagbanban nugam. Day tala ang maagin inom ti aramidin na. Itugot na pa yan nilakay ko, Mare. Anya? Naibaga ka din ni katugangam ang nag-resign nila kay Mau. Saanan nga agtrap-trabaho? Ni, diyak ka mo ti may papaniti day tabanag, Amare. Kaano pa ang nag-resign? Nabayagan ang nag-resign, Mare. Imawagakten ka ta ang mga numabain lang amang ibaga ti katugangam. Kantap no amumutin at aramidin nila kay mo ditoy. Pudno ka di tinadamag ko, nanang. Nag-resign mat gaya man ni Bursyo. Ay, nanak ko. Nabayagan ang nag-resign. Mabainak lang amin amang ibagakan ka. Ay, nawaw. Apay ka no ang nag-resign? Namnamaan na ti kwarta nga ipawpawit mo kankwana. Anya? Numabalain. Groceries latan ti ipawit mo. Kan kontrolum ti kwarta. Wala nang. Kasta nga rodan ti aramida. No adda sobra, idulin mo pa'y laang. Di mo italak amin asweldom iti asawam, tamangan numasayang laang. Kat, anyangay nga rodan tar aramidan ni Bursyo itananang. Day ta makikakaaruba ti amunang aramidan. Narigat ang mabagbagaan. Di na pa'y maasikason dagiti anak yaw. Limas tog idi na kaigam iti kwarta. Anya? Nanang, imawawag ka din ni Tinay? Apay ni Tinay. Di namot ngawin replyan dagiti message ko kang kuana. Mano abulan din nasa na nagpawit iti kwarta. Apay, naibusan ti impaw itnaken ka. Napayagan na naibos nanang. Mano abulan mo't nga wanin pawit na.
Di na panunutan na kita anak me. Ay nawaw, kano si katikadakkalan iti gasgastusan. Manulaang mat nga iti gastos mo iti duwa nga anak yo kantinay. Ay nawaw, ngam responsibilidad na tagpawit na nang. Isungarot na pinalubusak nga gabrod. Pinalubosam nga agabraw tapno maaramid mo ti kaikayat mo kasta ka day. No apay ngamin nag-resign ka iti trabaho. Ita, agparikot ka no sa dino ti pangalaam iti kwarta. Pale, kaslada na nagsinapalekot mo. Masarak nga ro di tasawak pare. Apay ni malitin ay pale. Di na kami nun mapalunot timang pawit iti kwarta pare. Nakita tipos na di na palabas sa lawas. Nag-restaurant na kano ka nagiti gagayim na ijabrod. Anya? Dahito ti pakasigurak pare. Gas-gastusan dan ka nagiti gagayim na ijabrod ti sweldo na. Iso nga wan maipawit na. Kasano ngayon na ito pale? Jak nga ro mo pare. Jak amuh na niya taramidan. Talaga nga wanan ti bibiyang ni Tinay iti pamilya na nanang. Ay nawaw, apay akastamot ti bagbagam si Kabursyo. Di yu ka di makitkita dagiti pos na. Agin enjoy jabrod. Sayang na lang ti suldo na. Naimbag kumamat ano ipahukitan na kami. Na, agtrabaho ka mo ngamin Saan ati sweldo ti OFW nga asawam tinamnamaam. Nasayaan nga rod kasi nga aramidin na nanang. Ay sos, di ka man nagsao iti kasta si Kabursyo. Tauray si ka, sinaysayang mumat ti kwarta nga impaw-paw itnakan ka ide. No syakti si ka, agbiro ka iti pagtrabahoam. Si ka ti lalaki, si ka kumati numero 1 nga agdiskitar para iti pamilyayo. Saan nagaputan nagagat ni bakit mo akit agsadot-sadot kamatang. Apay akas na ti itsura ang bursyo. Makapapagtit noon ti kwarta mare. Ay nawaw, anyat na pasamak aya? San nga rodan nga agpawit ni kumarem? Amangan kid din no nagtawtawag ken ka. Wen, idi na minsan. Nagkumusta laang. No umawag man ken kamare. Pakibagaman ta replyan na dagiti message ko ken kuana. Nalipatan lamot ngamin dagiti anak men. Mayat tibiyag na iya abroad. Kadda kami, agrigrigat kami. Sinayang mo ngamin ti trabaho pare. Imbis amayat ti swildom ijay, nag-resign ka kiday. Awanan ano sam ati agbirok iti sabali at trabaho. Narigat mo't no tila ang pawit ni bakit mo tinamnamaam. Ay nawaw, day tala ang tin-deliver dananang. Wan, groceries lang. Isumat ti impawit ni bakit mo. Ay nawaw, di namot ko na anayunan na iti kwarta. Awan lat ibagam no di kwarta la ka na yun No, at damotin sa bali agas gastusan ay jay. Iso nga wanan maipaw-pawit na. Sana kasta. Aguray ka nanang. At dan samot ti amuyo adyak ammo. Ala, ibagakon ti pudnukon ka. Naamuan ni bakit mo tinararamid mo. Naamuan na mutlaang ti may papan iti panag-resign mo. Nagpulong kayo? Sana siya. Diyak amo no asino tinangidanon kan kwa na. Ngamay salaang ti masigurado. Saan nagpawit iti kwarta, tawanan pa nagtaleknakan ka. Apay mo takas na tinay. Apay, anya manan ti reklamom. Mangipawit kay ti gastusan mi Uston ti mano abulan asinay sayang mo ti kwarta nagbambanugak bursyo. Anya? Di mo namnamaan amang ipawitak pay iti kwarta kan ka. Asino nga min tinangibaga nga agresign ka. Alamat na bakit? Awan ti gastusan mi ditoy. Kas na ko nakitayan, di mo namnamaan amang ipawitak pay iti kwarta. Naglalaingamon ngay. Awanan. Inagdupnan ti silpon na. Ay nasapa ka mat bursyo sa dino ti papanam. Anya kumapay nanang. Agsapol ako iti pagtrabaho ka. Ijay, Medyo sentro. Ada ka ti hiring ijay. ay kanasaya at mata na panunot mo ti agaplay manan. Kapilitan rin Mayat day ta, tulungam ni bakit mo. Saan kat aday tamang namnama iti kwarta nga ipawit na ti paglaingam. Laglagi pam anarigat ti trabaho ijay abroad. Ay nawaw!
Ikam iti importansya ti kwartaan nagbanugan ti kapamilyam. Di mo sayangan kadagiti banbanag nga awan met kaas-askan na. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Siga ka di ti may sukat iti katrabahuan mi ang nag-resign, miss? Siyak nga rod, sir. Ay no, di nakawagan iti sir. Ta saan mo't asyak tibos dito eh. Manong Dennis, kunamlatan. Okay, Manong Dennis. Siga ngay, anya mo't ti madaydayaw anagan mo ading ko. Carla, tinagan ko, Manong. Ay kat, nice meeting you Carla. Nice meeting you too, Manong. Anya ti ko na ni sir, mangrugi kay ti trabaho mita? Wan, urayak laang ti head. Taiso ka no ti mangisuro iti rumbang nga aramida. Okay, mapanak nga ro din ti working table ko. No ti ka sa pulam, ipagamlaan kanya. Tama nga no, damay tulong ko. Sige, Manong. Kasta ti aramida. Kunaklakit din damang sukon kan ka, Carla. Awan, Manong. Iso akapilitan nga agloganak iti jeep. Sa dino ti pagawin damaya, Iti asidag ti intersection ti balay mi. itulod ka nga ro din. Ay, saanan? Nakababain matkan ka. Kan may sa, ang mga no adda agungat no itulod na. Ay nawo, awan ti agungat. Sigakit di man. Saanan, Manong? Ano saklaangan tag jeep? Sana bali ta adupay mo ti lumablabas ay jeep. Ni, daytan ti jeep ngor uraya. Sige, Manong ha, umuna ako nga agawid. Okay, agan-anan ka nga ron. Makadlawa ka. Umis-isam ang nagawid ni asawa. Italaang manin ang nakitak ti kasta nga isam na. Okay, kalaan ka dahil danak ka. Ne, da kayo magayam, nanang. Itay pa'y aming mingmingam ti asawam. Ada ka di parikaut. Ah? Ni nanang mat. Ada ka di nagapaan niyo iti asawam. Awan matket di nanang. Anya nga raw tir arami din na ijerwar. Ay, jakman ang mo nanang. Kitaan nyo, mayat ti isam na. Kahit anya kumaita no maya ti isim na. Idi pa'y naminsan nga aldaw, amadmadlaw ko ti kasdi nga isam na nanang. Amangan no addamutin kalukwan nga aramiden day taatao. Si kaki di mo't anak ka. Pagpanunutan mo't tan iti dakas ti asawam. Agtugaw ka man, Dennis Lakay, tadda pagsaritaan ta. Ay nawo, may papanitan niya, Hilda Bakay. Apayakas jay Lakay. Tanya, Manungal dawan nga damadmadlaw ko kan ka. anyat kahit mo asawan. Lawlaw agamat atap na mok. Kaslaad da kayat asawan ti kasya panagisam mo tunggal agawid ka. Ay nawo, ikam man nga mintida ka sa kaipapanan ti makit-kita bakit. Di lang mabalin anaragsakak. Iso anak kaisimak anagawin. Siguradwam lang, Dennis. Wen, awan ti rumba nga pagdanaga. At dalaang maduktalak talaga at dakis ka kanya. Ay nawaw. Sika magayam tinasapa anarieng di nice. Kunaklaki din ni Hilda. Siyak, nanang. Da kayo ngay. Nasapa kayo mat anaring ita. Sa anak mga mina na makaturaw. Kitsika ngay.
Agrubuat ako nanang. Masapak ang mapaniti pagtrabaho kita. Itala ang anasapa ka arimwar ah. Kasapulan nanang. Awan mo't ngamin di sa bali ang mga rami dito trabaho ka jay. Ah, Agrubuat ako. Na kayo matunti makamungag palawang iti sa awa. Sarin kung ariingan ta na sa haba pa mo. Ang mga ko na kung madisturbok pa iti pan naturog na. o sigay, agan-anad ka di tadalan. Saan adi narasudos ti panagmanihaw? O nanang, didak pa kadanagan, tagan anadak man. Tukaw ka, kapita, hilda anak kaw. Naimbaga bigat yun, nanang. Ti asawak ngay, awan meten iti silid mi itay nakariingat. Nasapa nagrubwat itay. Ay nawaw, kano alas sa ispaylaan. Di man amo iti asawap. Agasam ngay dayta, nakasapsa pala unay. Anya ngay nga tati aramidin na ijay, apay anasapa arimwar. Ti kunana itay ket ada ti trabaho na. Nabayagan nga agtrab-trabaho ni Dennis iti dayjay akumpanya nanang. Italaang anasapa nagrubat. Madiday to'y ang mapaspasama ka. Jak amo no anya ti isungbat ko iti dayta asaludsod mo. Tilaangan asawam ti kasaritam. Tapno maipalawag na anasaya at king ka anak ko. Alas 12 madgaya man. Nangan ka din, Karola. Saan pa'y nga rod manong? Adapi nga min report nga aramida. Manganta bay Manganta di tarwar, ta sana ka nagbalo nita. Umuna kalatan manong, sumaruno akto. Aggitan ta na. Nasken amalpas ko day ti report, takasapulan ni Bus Inton malam. Ay, ungayam, inalam ka di ti report nga impaaramid na ken ka? Kasapulan na ka di dayja report? Un ka no? Ay nawaw. Masapul nga rin nga umawak ijabalay. Tayag da ti report ngayon paramin ko. Saan ko nga intugo? Tadyak amo ka sa pulang gayam ni Bus Ita. Anya ti bagam nanang? Itulod mo mandag ito'y a report, Joel, anak ko. Pangituludak nanang? Iti pagtrab-trabahuan ni tatang mo. Kasapulan da ka nung amin ita. Nalipatan na ngamin ngayon nala. Day talaang nanang? Wan, day talaang matimbilin na ita imawag. Mudto yung arudan, tay tulod ko iti office da. Aganad ka Ag-tricycle kalatan tapno nabibiit ang makadanon ka ijay. Uy nanang, dito lang ka dito iparamid yo. Wan, day talaang ti itulod mo. Ato iti pagpretem. Itugot mo matlaang ti payong mo atan kasla agtudong. Nakabaybayag kayo mat arumar tatang. Nakapso ti signal ijonag. Kumpleto ka dito report nganyag mo? Dito lang matintid ni nanang. Kita agman. Very good. Kumpleto anak ko. Magyaman na kiti pa nang itulod mo ha. Naimbag lang, tawan klase mida. Awan tatang. Sige, agpakadak nga rudan, tay supet ti maitulong ko kadananang ijibalay. Putot mo ka di, Dennis. Ha? Ay, ikwa. Apa si murot ka dito, Ruar? Nakita ka namin ti baro ang kasarsaritam. Putot mo ka di. Ha? Sigagit di mo. Kanakaklaang. Kunaklakit din no putot mo. Karupro pamat ngamin. Natural lang nga karuprupa. Taka nakakit nga ron. Joel, agawid ka matan. Ang mga no agururay ni Lola Mijay. Anya nga'y timbaga ni tatang mo, idi intulod mo dagiti papeles, anak ko. Nakita naktimay sa katrabahuan na nanang. Kat? Inyam amunak. Isunalaang ta sa anak ng amo kas putot na. Ay nawaw. Kasano asaan, anak ko? Anya timbaga na aya. Kaanakandak ka no, nanang. Talaga mo't nga agraramanday nga amam. Kaanakan mo't nga bagbagana. Napintas nga min di balasang ang nagsaludsod, nanang. Sigurado ak akatrabahuan na dayjay. No kasta. At dagayang balasang ichay. Adda, nanang. Karlat tinangag ko anagan na. Agraramanday amam. Feeling barumanan ti loko. Makapaburok iti dara ti kasdeng aramidon ni Dennis nanang. Apayan hilda anak ko. Anyat inaramid ti asawam. Timbaga na kano iti katrabahuan na, kat kaanakan na lang ni Joel aputot na. Ay nawaw. Asino mat tinakadamagam iti kasta anak ko. Ni Joel mismo tinangibaga nanang.
Linoloko, matikas ta akapanunutan ti asawam. Day tangarod nanang. Ay no. Iti anya aga po nga ilibak na ti putot na. Kalukuan mo day ta. Sorpresa agtuman iti pagtrab-trabahuan na. Di yu dakdakamaten kan kwa na ti may papan iti plano ka, nanang. Makita man no anya ti reaksyon na numapanak ijay. Hilda bakay, agrubata kon. Okay. Awan ka di trabaho mita? Depende, no anya ti ibaga ti kumare. Sige. Umuna nga ruda na rumor. Ayun gayam. Ada ka di pa alawas na nakta? Ay katmang tad kalataan no at dakwartam. Sa ribo. Sikamot yan ti makamo amang tagkang kwa na. Ay bagam tag tipid mo. Nariga tag sapol iti kwarta ita panawan. Sige, nakon. Karla, para kang ka. Anya day ito Dennis? Ginatang ko amirinda para kang ka. Naimas na ita. Kalutluto lang. Sa anak mo't adimawat kan ka. Saan mo ta masapol na dumawat ka? Kaya't kulang timangtil kang ka. Amangan no adda maibaga dagiti katrabahuan ta. No kanayon nga ikan na. Saan? Nasingpod mo't kit dita kita. Kung saan da ama nagipapan. Dennis lakay, adda. Ha? Ay, Nalipatam nga mintibalon mo. Iso anang yaga. mabitlang ta kasaritak ti bisita, Carla. Ah, sige. Hilda, sumurot kay Tiruan. Kaya ti pagsaritaan ta. Saan adi ti office mi? Apay nga imay ka pa ilaang ngamin dito. Ay nawaw. Imbagak mo't itay. Imayak tanang ituludak iti balon mo. Saan na nakasapulan da ita? Ay nawaw. Adda ka di ilimlimod mo. Iso akas na ka. Wano? Di mo kaya't amakita nakdagiti katrabahuan. Agawid kan. Agsarita talangan ija balayin tun malam kalpasan ti trabaho. Anya? Pangaasim ta di kagiskandalo dito ya. Nakababain ka dagiti katrabaho. Amo ka? Adda babaeng dito'y. Isugayam nga imbagam kano akanakam ni Joel. Adda man gayam aramidam akalukan. Na, Feeling baro ka launay mat. Ilibak mo pa yan ti pamilyam. Unay kan Dennis. Adda mo't gayam asawam. ay kwa, Carla. Saan anasaya ati kas tangar aramidam? Denggam ko mati palawag ko. Napintas ti asawam. Ngam kas tapay laang taramidam. Agpanunot ka man analaing. Saan anasaya at akas tatar aramidam? Pangaasim ta di nakguraan, Carla. Asino ti saan agumura iti kastangar aramidam? Di nakitulad ka dagiti daddo maababae di tanga isi tuget. Awan mo imbagak nga isi tugit ka. Basta, adaywan na kon. Respeto mo't ati asawam. No kastanga tamot ti aramidan ni bakit mo ken ka. Maragsakan ka nga ta. Iti datar ti pagturugam si ka, Dennis. Ay nawaw, apay mo takas na bakit? Agin di ammo ka pay lang. Nalipatam ka din tinsawang mo kanyak. Idi mayak iji opisina yo. Sorry nga minan, abakay. Sardang anak. Nyamag to ni bakit ko. Saan na maulit tikas jay? Tisting lang day jay. Si kakit di mo. Testing tarupan. Sorry nga minan, Sabay lang kung matamang bakawan na. Saan to na maulit tikas jay? Promise. Ibatanak! Please, bakit? Nyamag. Ibatanak ko nak ni. Saan asyak ti pagpungpungtutan? Kunaklaki, di no ni Hilda ti aglablaba. Sika magayam dinays. Barang mapakawan naktasawak nanang. Si kanto mo nga may. Adala ang katrabahuam abalasang. Ilibak maun ti anak ken asawam. Kamalik day jay nanang. Awanan dinadaal mau ti panagtalak ti asawam ken ka. Piling baro kanto mo nga may. Pangasiw tatulungan ako mananang. Awan ti maitulong ko ken ka. No maipapan iti dayta awanag. Ket ni Hilda lang ti makapagdesisyon. Kasarita mo lang ti anak yaw. Sigurado ana sakit tinakam na dayjay ta inyam ammo ngamin aka anakam. Simang pagkamit gaya mo, Joel, anak ko. Nanang, adaan kon. Una yan, anak ko. Kasla di nakmat makikita. Ada ti surpresa kada kayo, nanang. Anya day ta. Chocolate. Para kadakal kinilula. Sagay sa kayo. Ay na, agyaman at launa yan ako. Naimbag ka pa eh. Awanin.
Talaga gumura matandanak ko kanyak. Kasano nga rodan na ita. Amo na niya taramidag, Diyos ko. Bakit? Sabong para keng ka. An-anwak day ta ang sabong. Sorry nga minan na bakit? Diyak amo taramidag no wasto ya kaguranak. Ay, nawaw. Basol ko. Amo ka basol ko. Sapay ko mata mapakawan na. Pumanaw kay ti San Juan. Ad-ad na nga agburak ti darak no makitkitak ti panagrup-rupam. Please bakit? Pakawan na kumamatan Sana na maulit, promise. Uray mapakawan ka. Di mo maikat ti sakit tinakam nga impaay mo kada kami iti anak ta. Feeling baro ka mo ngamin. Aramidag ta amin, bakit? Aramidag ta amin. Tapos nagsubli ti sigo na panagtalagyo kanyak. Madilat to tirik na da kanyak nanang. Ano sabon Basol mo lang no apay akas ta ti papaspasamak. Makapabagtitikas to'y nanang. Pag nakmam data, nasakit nga ta ti mailibak. Namukla nga kasto'y ti mapasamak. Arami demlat ta ti kabaulam. Ay aywam ti anak ken asawam. Uray saan asigurado no mapakawanda ka. No ti panagtalak ti nadadaal, narigatan a maisubli data. Mawatan kayo, nanang. No sika ti pangaramidan da iti kasjay. Sigurado ang masaktan ka mo laang. Ano sa mo na? Siyangwam ti bunga dagiti kamali a desisyon mo iti biag di nice. Pagadalam dayta, tainton sumarunaw, agsingsingpet kan. Ay, nawaw! Saan laeng at ibukod mo a pagragsakan ti panunutem. Panunutem met ti pagsayaatan ti pamilyam. Tapno di kanto agbabawi iti maudi nga aldaw. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangta dry aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Nasapa kayo matanagawid ita, Feli, bakit? Wen tanalpas mat adagos ti meeting ije pagadalan. Kay, kumusta nga iti grado ti anak ta? Mabiit lang ta ipakitakan ka na kay. Talaga nga agbilib ka iti anak tano ka. Aw, apay man? Ay nawaw, amom day tanan. Aha. Day ta ti grado na. Kita ang lakay. Ay, nawaw. Nagngatumot bakit? Un, isumanin ti tapto. Ay, kat nasaya at ano kasta bakit? At da serbitiban no ken sakripisyo ta amang papaadal ken kuana. Naku nampay lakay. Ayun gayam, adda ka no kontes ije pagadalan, kat isumanin ti ilaban da. Duada ije tapwan da. Talaga nga imala ti anak taken ka bakit? Congratulations, anak kaw. Ay, nawaw. Anya nga imanunday ito nga impus day di afili. Aguray ka. Card ti anak na day ito No kasta? Adamanan ti award ti anak na. Kasarsari naman ng tibagib, kuya ni anak ko. Kasanumo nga min tatang. Masapul nga ipus day di afili ti achievements ti anak na. Ay, nawaw. Anya ko maitakin ka, no kahit namat nga ipos. Kinaparamat ti kasdingar aramiden na tatang. Masapul ayang nga ipasikat na. Saan mo't siguro akin napasikat na ita anak ko? Proud lang siguro ti anak na, isuan na ipos na.
Oho, ti kunam ki day. Kaya nati agpasikat tatang. Ipus na mo aminan iti Facebook. Tunggal ada magunod di anak na, ipus na adagaos. No di mo kaya't ang makita tipos na. Di i-block mo laangay. Hay, day tati saan ang mabalin tatang? Oh, matlagayam. Kat nagado a reklamom dita. Agraman pusta sa bali at tao. Pagpariko tampay. Ay, nawaw ka. Sa dino tinagapwam, fele na kam. Di ta pagadalan na Irene. Intulod ko lang ang tubing ko. Ay, nawaw. Adda klase da ita. Awan na ngam adda contest na. Contest itay? Math kan science quiz na. Ah, talaga na laing ti anak mo Sakto lang, nana. Tinawon mo't nga iso ti maikon-kuntays. Nagagat ngamin nga agadal, nana. Nukas tang awan aramiden na, agbasbasa. May mayaten ati kasta balasan kaw, ngam ti mapan aglaklakwat siya. Lakay, agtugaw ka tamangida sarak iti kanam. Anya tinluto mapangal daon tayo bakit? Sinigang at tilapia, isulaang matyadda. Mabalinan dita bakit? Kumusta nga ti anak tayo iti pagkatalan? Nasaya at matlakay. At akati tsansa ang mga bak. Siguro, nag-review mo't idikalman. Manayunan tumanan ti metal na nuwa. Sapay la kumaa, tagbo nga dagiti sakripisyo na lakay. Asino dyan mawag, Feli, bakit? Ti kumarek lakay, at the good news na. Ha? Anya nga dito, good news na. First place ka no ti anak ta. Ay, nawaw. Pudno ka din ito, bakit? Uy, lakay, nangato ka no ti score na. Ay na, lukas na nga ron. Agparti tayo manin itinitip o manok. Sigurado ang maragsakan tumananday jay. Awanin ti may baga kita anak na bakit? Nagagat launay no panagadal ti saritaan. Ata kayat na ti makaturpos iti panagadal na. Kayat na amanayunan ti amuna. Isa ka nga rodon ti kaserula. Tatiliwag mo tang tinitip ang manok tayo. Rugyan tandag lutaw bakit? Una yun, masapul nga ipus na mo amin. Apay ba dahil kwen eh? Bigbigatan na po na ti ulong. Kita am day to'y tatang. Oh. Lidi, picture na Feli kinti anak na mateta. Ako reka, awarding samat. At damat makitkita kami dal. Won, nakikwisbi ka naman ng ti anak da, kat nangabak. Ay kat mayat ano nakabak. Dan niya ti pagpupudutan ti ulong ngay. Kasanaw, masapul pa ilaang ngamin nga ipus ni Philly, na parang magmuday di a babae. Ay na anak ko, saan adakes no kahit nga ipus iti Facebook tinagunod ti anak na. Ay naapo tatang, amok kayat nalaang ngamin ti agpasikat. Kanya klase ti kapanunutan ti adaking kaya. Pagpupudutan mo ta grammar achievement ti para matao. Wano, umapapal ka lang ang kinifili iso kataka. Saan na pulaw, tatang? Da, Anya kumati apalak ng kwa na ngay. Umaya man, Auntie Irene. Nanyat masapol mo, Queen eh. Awam mo, kidiantay. Sa anak mo lang agumatang. Imayak ta kahit ko lang ti makiinistoryahan ka. May papanitian niya. Na parang magmagayam da di afili anyantay. Naparambag. Won, nakitak mo't a friends kayo iti Facebook. Wan. Saan ka maawatan, Queen eh? Apay di yung makitkita ti ipupus na, antay. Anya apos na. Awan mo't makita adakas kadagiti ipupos na. Dagiti achievements ti anak na Masapul mo ka nung ipus na amin. Day talagayam. Kunaklakit din noan niya. Ay nabalasang kaw. Proud lang ni Feli iti anak na. Iso akasta. Ay nawaw. Proud? Wino kaya nalaang ti agpasikat. Sikakit dimot. Di mo ngamin ikan iti dakas akay papanan dagiti makitkitam. impus mo magam ti ladawan nyo iti anak na Feli, bakit? Wala kay. Impose ko iti Facebook ko. Apay ka din. Nalabasak da Queenie ka na airing agsarsarita itay.
tipos mo, titapik da. Ay nawaw, apay ka naman ng tipos ko lakay. Anya ti bagbagada. Na parang magkakano bakit? Masapol nga ipos mo amin. Na, dakas aya ti agipos. Yaman na mo kini Queenie. Kasta mo tinangag kong ibagbagana. Wala, nasakit ti mata na ang makakitkita kadagiti tipos ko. Iso akas na ti bagbagana. Sigurado da itan bakit? Adumat ibagbagana itay. Jak nawatan ti daduma, nagado. Panunutan da no anya ti kayat da a panunutan. Talaga asaan tay nga agpapada iti kapanunutan. Basta siya, proudak iti anak na. Ay, mabiit man lang, taiblak ko day jay ako'y ni. Ni, apay ngay. Diyak mo't makita dagiti pus da di afili. Apay gamin atipos ni Pilit ibang batayam. Adala ang mat itay. Ang mga no sa di tao kay ka. Apay gamin atipos na iti Facebook ti ibang batayam. Ay, madida ito ang mapaspasamak Diyak mo laangan makita ti Facebook na. Amangan mo no imblock nakmatan. Ay kabay ano sumat ti kahit na. Di jakon makita dagiti pus na. Ay nawaw. Ti ko nam ide, kit maasar ka keng kuana ta ipos na amin. Ita, kastamot ang tibagam. Di ka mo't mauawatan. Adaman sa ludsudok antay. Anyamanan ko'y nay. Makitkita yung kadipay ti Facebook account ni Philay antay. Apay ti Facebook account na. Kitaan nyo man no ma-search yu pay. Anyat na pasama kaya. Adapay antay. Friends kayo pa iti Facebook. Adamot. Kita, makita klatamot dagiti post na. Ayun. Adam ang agpaysaw. Talaga siguro ma-in-block na kaun. Iso ajak makita. Naasar siguro kun ka Amangan mo no indaro nyo kun kwa na dagit inbagbagak kada kayaw. Ay saan saanak amaritisan niya. Kat, sino kumapay nga iti sabali amang idanon kun kwa na? Ay nakarik na siguro Awan amok no may papan iti day taabanag, balasang ko. Bakit akong, jak kayat amasayang ti oras ko iti kakastabanag. Ngamen ado ti pakakumkumikumak. Oh, da kayong magngayam ti masabat ko, tatatal nyo, sa dino tinagapon nyo. Ay, iti ayan to kumparik. Insublik lang ti binulod ko ragati. Ay, tata, adaman kayat ko amaamuan. May papanitian niya. Kayat ko lang amaamuan, no addalimad agura ti anak yo kanyak. Ha? Ni Queenie, nadamag ko ngamin nga agrek-reklamo ka no iti ipopost ko. Dayjay ka de. Wen, no dadumakit na kadungay bagbagana. Apay nga tanga agraman post ko, kat pagparikutan na. Yak man amoy ti da tao. Yak mawatan ti ugali na. Umapalakit di king kay so kas deti ugalin na. Agraman pa nang ipost ko iti achievements ti anak ko. Kagura na. Ay, una yun. In-block na man ni bakat mo iti Facebook email. Ha? Apay ka now. Iti anya aga po nga in-block na. Ay nawaw, jak amo Di ka man agin di mo. Agasawa kayo. May sa abalay ti pagnanaadan nyo. Ita, ibagam, adi mo amaw. Mga simda dinaktaktakan ko ini. Jak kahit imala daw iti trabaho. Na parang maglaunay ngamin ni baka amaw. Ay nawaw, nung nasakit ti mata mamakakit kita ti pupus na. I-block mo lang. Masapul ka numo. Nga ipus na amin nga achievement ti anak yaw. Proud lang mat ni bakit ko. Ganun si ka. No saan ka nalagsakit achievement ti pada matao. Agkidam ka pa ilaeng. Tapos di mo makita. Anya? Kunak tumat. Sikat ti masabat ko iti dalan, Filay. Ada ka di masapul mo. Ay nawaw. Agin di ammo ka pa ilaan. Na, Ada ka di sakit tinakam mo kanyak si kakit di kumaati pagdamagak iti kastan. Apay nga isyo ken kano ipost ko dagiti nagunod ti anak ko, Para mag? Dinak ikasta-kasta si kakoy ni. Saan a kinaparamag ti kasjay? Proudak laeng iti anak ko. No di mo maawatan dayta, aguli magkalagtan.
Saan aday ta sumanao kapay laeng? Saan nga amin abanag kat masapul nga ipos tayo? Saan tayo nga agpapada iti kapanunutan? No si ka kat inikam iti dakas akay papanan tinasaya at apost ko. Ay kat parikot mo maten aday ta. Kinaparam magtikasta ako na manan. Anay ko? Agtalnakan, makaumakan. Apay nga taka lang bakit? Asidig matistor ni Nanay Rain. Kasalo, nasabat ko pa ilang amin dadya ako'y ni ditadalan. Ay nawa, apay mo na ni Queenie. Nagadong ibagbagan na. Naimbaga ta di ka nagkinabil. Ay niya asaan kat no kinabil ko. Anya? Ganabon na. Sumanaunto mga amin. Di na amot agtal na. Naimbag kumaano na saya at tirumrumor itingiwat na. Saan mo't nga rod? Sos, sa perapas ti imam baka. Ay basol na mulaang ah. Maminsan pa'y apagsasawanak itikas di ta makita na. Ay nawaw, naan-ano taping-ping mo, Queen ay. Basol ni Philly, antay. No kasta, kinabil na ka ni Philly. Nagsakit nga rod, antay. Rapas maggayam ti madadya babae. No anya nga min atin sausawang mukun kwa na. Imbaga laang mo't asaan ang masapul nga ipos na amin ang nagunod ti anak na. Kastaki din ti asar na kanyak. Isumot lagayam ah. Na parang magtumong amin. Ay nabalasan ko. Tangiwat mo ti parikot. No awan na saya at nga ibagam, aguli magkalatan. Bayam ata ipos na no anya ti kayat na nga ipos. Biyag na mo day chay. Anya? Sabay sa, awan makitak adakas itipos na. Sika ti ayan ti parikot. Inikam ngamin iti dakas akay papanan tinakitam apos na. Ay nawaw, nan ano taping mo Queenie? Lima bagamat. Kinabil ni Philly, tatang. Anya? Makapaasar dadya babae. Sigurado nga damanen, timadi nga insawang mo, isuan na asarkin ka. No apay ngamin aman nakibiyang ka ah. Kapag numatimbagak. Kinaparam magtikas jay. Apay, masapul nga ipos na amin. Ay anak ko, saan akina para magtikas jay? Ngam no si ka ti makakikita, kit managapal ka. Ay, talaga nga ikam itidakas aka ipapanan na kiti makikitam. Inuubing tikas ta ka panunutam, anak ko. Agpada kayo kini Auntie Irene? Kontrolom nga mintangiwat mo ah. No awan tinasayat nga ibagam, aguli magka. Nembag ko na matakas talang tinarabi ni Pele. Alawanan, basol kon. Talaga basol mo. Ay, so asikati agpakumbaba, anak ko. Sikat agkidaw iti pamakawan. Nawatam. Wan, tatang. Uston ah. Dinaksirmunan. Tasaan pa anak ka-recover ti pingping ko. Ay, nawaw! Saan tayo nga agpapada iti kapanunutan? Iso a respetuan tayo kumati tunggal maysa. Saan nga amin abanag kat pakibiyangan tayo? Agbalin tayo kit di kumaan naragsak iti baligi ti pada tayo a tao. Tapno maragsakan ti Diyos kada tayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.